तो गाइस, ये वाला ऑर्किड पिछली बार तो फ्लावर्स नहीं दिया है। Jon phli. Aphi pensi, api akethe ta thilo re jon ke. Lake mengserang aphan an ma. Mengserang. Mengserang jon ko-an dolang. Oh, jo, an si choton plenglo. Api pen homan olo le. Kangchirlo bon. Itu si tongri phet. Jon phli. Aphi pensi, api akethe ta thilo re jon ke. Asoi jon bang buchok ba arjing. Serang. Mengserang. Sirung. Sirung, sirung. Kangchirong onglo le. The-olo non ke jo. Laso api ari jon do mati di, ejon abang thi thulotlo non abang ako thi-etlo. La ejon vetlo. Ke la asoi jon bang teng buchok. Asoi jon phli api ejon jon pho vetlo. Apa. Kangchirong onglo bon aning dokpikpik laso bap ke. Wah. Api pensi homan elo le. Guys, neli phak namdun-etlo longhong aso namdun-et pen lapu non mengserang ta aso jon phli anke api jon abang ke thilotlo. Anke aso jon abang ke angko ingbo thuchok. Amat non jon pho vetlo, ini ke jon throksi bak do-i pulo. Ne longhong aso holo pusi do hangkoklo. Uk, uk puloklo. Non neli nangpaklang pade longhong aso. Chingki me-o. Kevan cheng, kevan arni, pini kevan arni pen te hedi otlong, phorelong. Pulote charju thek. Anem do, longhong neli non nangpaklang pade nanglitum aphan. Piglet, piglet, piglet. An cho-etlo la. An cho-et pen non ke ako kehang lo. Piglet. Jo otlong jo. Chingki me-o. Pala puchki nang ta bang jo ke. Ba ajirpi ta bang pini puchki ajirpi ta do jo. Piglet, piglet. Oh, oh, nangtum ke bang pulo dam da. Hey, puchki son ingchek ri he. Oh, ingchek ri. Aphan ta inghon nangpo, nangphan ta kiri la jo la ta, piglet ta. Oi. Da, da mo da nangtum da. Nangtum hai ni da mo da. Oh, la ta neke bang mo, te mo, mo, mo. Alang thake hen no renti laphan apasiksak po piglet aphan. Piglet. Ya, charju thek alam. Amen charju thek la ta. Ai, puchki chongthui damri noi ti. Nangtum hai ni bojat ole di. Ha? Puchki? Puchki? Bemari pik la. Saline kipi ong, biji kipi ong si reng chotlo laphan ne. Biji atta, saline duita pilo laphan. Ansi kereng nati puchki. Nangjirpilo bo. Hala tang pachepang ona he. Atar je mi-o je. Yo, piglet. Piglet. Ko-an chui le, ko-an pinangpo laphan. Chap, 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 chap. Barikha aporlo apot kangram. Nepei pen nepo si kepan non ta pan prui si long kangram ula. Pan hela hala he thengpi rong anta pilaplo nepei pen nepo si. Rona rong sap sap khailo. Neli nangli than ison a, the nangpaklang pade nelitum hem abari longlo. Phadom api ma de ne phere o. Dam ta. Arum klo cho selo jo. Athe lang me-o lo. Bilombi athe jo athe lason jo. Lasonsi jangkrai titi athe. Bilombi pupu arong. Athe amen bilombi. Thorpik anta lake. Aros topik thor-o la. Jo, akemen do-o lo. एक बार ne laso athe phak-ok pen tunlonglo. मैंने इसका रेसिपी बनाया है एक बार, और पोर्क के साथ बनाया है ये। बहुत खट्टा है। ये देखो, इतना सारा लगा हुआ है, बहुत अच्छा। Hadak Diphu along ason di squirrel atum si phalang no etpo, karle atum si cho etpo. Pilo nangtum ke? Ha? Pilo ha? ओ चेपाते। अभी इसको देखो, मेरा नेल्स बहुत गंदा है ना, मैं अभी इसी से साफ कर लेती हूँ। इतना रस है ना इसका, जूसी जूसी है ये। देखो गाइस, मैंने अपना नेल साफ कर लिया है, बहुत क्लीन हो चुकी है। और हमारे घर के सामने अब नया दुकान खोल दिया है। ये देखो, हमारे घर के सामने नया दुकान। अभी ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सामने ही है। इधर से जाओ, इधर से, और वो रहा दुकान। गांव में ऐसे ही दुकान होता है, लेकिन बहुत सेल जाते हैं गांव में, छोटी सी दुकान होने से भी। ये वाली ऑर्किड तो पिछली बार फ्लावर्स नहीं दिया है, इस बार तो फ्लावर्स दे दिया है। ये वाली ऑर्किड्स भी देखो कितनी खूबसूरत है ना। Kopo phul. पिछली बार तो ऐसा वाला नहीं था, दूसरी वाली थी पिछली बार। इस बार ये वाला ऑर्किड्स तो फ्लावर्स दे दिया है। देखो गाइस, मेरे फेस पर बहुत सारे पिंपल्स हो रहे हैं आजकल। मैंने कम पानी पिया था ना, इसलिए बहुत मेरे फेस पर पिंपल्स ही पिंपल्स आ रही है। और मुझे ज़्यादा पानी पीने को बोला है डॉक्टर ने, तो फिर भी मैं कम पानी पी रही हूँ। दिन में मुझे 3 लीटर्स पानी पीना चाहिए, डॉक्टर बोल रही है, लेकिन मैंने नहीं पिया। तो अभी देखो, पिंपल्स ही पिंपल्स है। मैं क्या करूँ अभी? मेरे घर में ना, हमारे घर में बेम्बू का झाड़ है, वहाँ पर बहुत सारा बर्ड्स है। अभी देखो, बहुत हल्ला हो रही है, वो लोग एक दूसरे को बुला रही है। इवनिंग टाइम हो गया ना, वो देखो, आप लोग को सुनाई दे रही है ना, उधर में, उधर में। वो रहा बेम्बू का झाड़, वहाँ पर है, अपना घर बना रहे, बहुत सारा बर्ड्स है। ये देखो, लेकिन कुछ लोग रात को उन लोगों को मारने आते हैं, तो हम लोग देखते हैं, तो हम लोग उन लोगों को बोलते हैं, "मत मारो", हम लोग डांट के भगा देते हैं। हमारे गांव में कुछ ऐसा है, तो रात को इन बेचारों को मारने आते हैं सोने के टाइम। ये लोग सोता है ना रात को, पेड़ में सोता है, तो वो कुछ लोग मारने को आते हैं, तो हम लोग उन लोगों को भगाते हैं, डांट के भगाते थे। तो अभी हमारे घर में ही वो लोग रह रही है, बहुत सारा बर्ड्स है। हाँ, तो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग पर। Kardom, bye bye. और हाँ, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, मालिन व्लॉग्स को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। Okay, bye bye, kardom.